En pista 2, arranca de deportes. Como juez y única, Beatriz Cancino. On ring number 2, there's a change of judges. As the only judge, as Judge C, Beatriz Cancino. A pista 2, en la categoría de training, Lucía Galindo montando Duvalín, de Imaginaria, Fiorenza Martínez. The ring number 2, on training, Lucía Galindo riding Duvalín, on deck, Fiorenza Martínez.
A pista 1, en la categoría CDI